mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli Griff Chinyama activist. Okay, dzulo ndimaona kaino aja akuti ndi chani akuti press briefing omwe kunali Vitombiko Mumba komanso Richard Chimondo Banda yomwe ndithu amapita kumene kuchako kumanena kuti ife taberedwa ife tikadandaula. So I was worried kuti chachitika cheni ndi chani kuvomereza sometime nthawi inache ndikotani kuti ndikwabwino chifukwa che ndikaona ma areas ena chipani cha MCP chavomereza kale kunena kuti chaluza like ngati panopa Fertilizer 190,000 uchale ambana kunena kuti alimi asagule kwanza kuti zimene zakupanga kuona kuti pa zinthu sizili bwino pano zafika pamanena kuti matumiza anyamata kuona kuti akaotche ofisi ya NIFI zimenezo ndikuvomereza. So iwo akanakhala kuti ali ndi chikhulupiriro kunena kuti zisankho izi aberedwa ndipo pali maumboni chokabanira kuti anthu asakagule fertilizer wa 90,000 ndi chani tunena pano matraki amba kutuluka mdziko muno fertilizer chokumutulusa kunja chisimikizo chosaka kuti iwo adani kuti aluza alesa ma dashboard atulankhani afusafuso lomwelo kwa ameki kuna kuti kodi chomwe chalakwiya chenicheni ndi chani. Wamkulu wa meki wakana kuti no iyeyo amanena amene aja ndi manani official research amene amakhala anthu aja akutolera kuchokera chani kuti ma constituency ma polling center koma iwo amene azabwere ndi official research. So nthawi inake ife achinyamata tikuyenera kumazimvesesa zinthuzi tizimvesese chifukwa yake ngakhale atsogoleri athu awawo achina Vitombiko Mumba akuziwa kuna zinthu zavuta mpamene ife akuti pasa chiyembekezo akuti limbisa mtima cholinga chokuti azitigwiritsa ntchito kumati tumabe zinthu zopepera mumangidwa. Ndikufuna ndikusimikizeni mumangidwa kwambiri zinthu sizili yani kuti sizili bwino ngakhale MCP kuziona kuti zinthu zatani kuti zavuta yaluza kwina akufuna akupwetekeseni mupite mukaotche NIFI zipangani zowatchingira anthu kuti muze amenye malo molapa kapena malo mongothawa mwakachetechete afuna kugwiriseni ntchito nthawi yawo iwo akudziwa kuti yatha aluza then afuna akupwetekeni soni inu mphawi ndi wakale ndi kale. Nyamata wanzeru pa nthawi ino ukatumidwa chinthu uchilingalire kunena kuti ngati malamulo alikiriye ndi chifukwa chani akutumani kuti mukaotche NIFI akuziwa kuna kuti nkhani yomwe akudandaula iwo akapita atapita kukadandaula akayiwina akutumani bwanji kuti mukaotche NIFI muzifunse pamene popo akutumani bwanji kuti muzibweretsa chisokonezo mdziko muno. Zimenezo ndi zizindikiro zonena kuti MCP yaluza pena magazi tizithayimira patali tikamatumidwa dashboard yacho sayijayo panopa situmo ife tilinayo tikumaona palibe chinthu chomwe chasintha kwina kwasakulimbiseni mtima iniyo masapota a MCP afuna akupwetekeseni zinthu zavuta masankho awa tinanena kuti palibe munthu wina lesa amene angabere. Professor Arthur Peter Mutharika akuwina 50+1 opanda utani kodopikisana naye opanda kupikisana naye. Izozo ndi zomwe ziti zichitike zinazo ni nthano
andiso akupanga so vitu ndiko momba ngati munthu una kuti wosazindikira. Kodi basi boma la Lazarus Chakwera ndi boma longoberedwa likagule fertilizer akuti iya yalibera ku butcher, likagule fertilizer iya yalibera ku pharmacy, apange iki iya yapatsa alibera mavoti. Mbuyo musemu kuchokera 1994 nyimbo imakhala andibera. Kodi ndi chipani cha andibera? Amalanzanga tifuna ndikusimikizireni palibe chosintha china chilichonse cha Malizasi. Professor Arthur Peter Mutharika akutenga 50+1, kulibe kubwereza chisankho, kulibe mabwalo kuti angagamule kuti chisankho chaberedwa, china chilichonse chili clear. Tipempherere dziko lathu likhale pa mtendere.